Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Yağmuriyet 510 alttan çapalı motor geldi. Kullanıcı motordan ses geldiğini söyledi. Motoru denedik. Arızanın debriyajda olduğunu tespit ettik. Şimdi debriyajı söktük. Baskıyı söküyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Baskıyı söktük. Balatayı çıkardık. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz pürüz direk bilyası. Pürüz direk bilyasını dağıtmış. Şimdi mengeneye koyduk. Önce pürüz direği çıkardık. Ardından pürüz direk bilyasını çıkarmamız için sekmanı çıkardık. Şimdi pürüz direk bilyasını çıkarıyoruz. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi pürüz direk bilyasının kafesi dağılmış. Şimdi bunların değişimini sağladık. Tekrardan topladık. Motor bağlantı cıvatalarını sıkıyoruz. Ve işlem tamamlanıyor arkadaşlar. Şimdi deneme kısmına geçeceğiz. Öncelikle motorun rölantesini ayarlıyoruz. Gaz kumanda kutusu motorun sol tarafında. Gördüğünüz gibi 10 anahtar yardımıyla gaz kumanda kutusundan rölantesini ayarladık. Şimdi motorun debriyajını ayarlıyoruz arkadaşlar. Bazen ayırmayabilir debriyaj. Koldan 13 anahtar yardımıyla bunun ayarını yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi motor debriyajını ayırıyor. Herhangi bir problem yok. İşlem tamamlanmıştır.